Kemudian kepada Teungku Geuchik serta perangkat desa, kepada Teungku Imum, kepada guru lôn tuan bandum, adik-adik, abang-abang, dan kepada umi-umi nyang na di ateueh balée. Malam nyoe, deungon takdir Allah, lôn tuan ka na di hadapan teungku-teungku mandum di gampông Trok Sanéh. Lôn lakée meu'ah, karena malam nyoe barô hadir. Meulagi jak-jak woe, jak-jak woe nyoe, arah na leubeh kureueng 6 buleuen. Ya. Jak-jak woe kalau leubeh kureueng 6 buleuen, mungkin peubuet lôn jak-jak woe. Tanyoe belum kheun tausiah. Ya. Peukenalan. Peubuet lôn jak-jak woe. Kan tu Po Wahbi keunoe. Nyan na deungoe ureuëng peugah lôn tukang Po Wahbi, nyan sakét. Sebab lôn tukang Lét Wahbi, ya. Ya. Ilôn mantong, ilôn leubeh daripada lôn Wahbi. Ya. Meunyoe meunurot lôn hana that teuganggu bui. Hana that teuganggu, laju hobi. Laju hobi. Ya. Tapi hana ilôn akidah. Meunyoe nyang saboh treuk, Wahabi jih akidah ilôn. Maka lagée nyan pikiran lôn. Lôn padub-padub sithon nyang ka likot. Na ngon gajah nyang main-main lôn jalan Krueng Raya nyang teumbôh laweue. Jalan-jalan. Ya, beuna laweue. Tapi laweue. Na tanoh sinan 15 hektar. Bak binéh jih langsong laweue. Geuneuk wakaf. Geuneuk wakaf lôn. Nyang reuncana lôn lôn peugöt teumpat rehabilitasi. Aneuk-aneuk tanyoe nyoe nyang keunong sabu-sabu. Pat tapeupuléh ureuëng pungo. Tapi harôh pungo nyang lagée nyan, pungo nyang laén hase lôn. Lôn timang-timang. Nyang le that pasien nyan, nyang sakét model nyan cit daerah geutanyoe. Bak lôn tanyoe nyan bina. Lôn pike meunyoe keu bantuan leubeh mudah sikit. Jadi, toe ngon Ummul Qura, ibu kota negeri. Leubeh mudah sideh. Adak teukeudi na ureuëng Malaysia nyan tajak, ya, hana meugabong. Cuman, lôn pike cara laén lom. Miseue ureuëng Krueng Seubok, ureuëng Lhok Tanoh, ureuëng Tanjongan. Miseue na aneuk geuh nyan nyang beumasalah-masalah sabu-sabu. Geujak jok bak lôn. Nyan watée geujak, nyoe teungoh dara padé nyang geujak, geupreh keu mukoe. Keupeue geupreh keu mukoe? Nyan jeuet geuba breueh barô. Ya. Lheueh nyan, watée geujak keudeh, nyoe dua geujak, paléng dit 500 ribée habéh. Breueh barô keudeh. Habéh péng 500 ribée lom bak geujak. Karena pertimbangannya, meunan bék sideh tagrak. Bah tagrak sinoe gampông uroe. Teukeudi pih adak geuba breueh barô, nyang 500 ribée hana habéh. Nyan pertimbangan. Mak nyan peutimbangan, sehingga lôn piléh sinoe. Tapi nyoe walaupun balée musala ka teupeue, meunyoe tanoh gohlom trok 25 hektar, nyan keunong tanoh teungku. Nyan hana jadi. Nyang phon gadeueng treuk ngon tanoh gobnyan di ulée. Lé gohlom jadeh, nyoe hana jadeh. Ya? Ata dia tanoh Pak Nabi langsung tanoh teungku. Nyan baru watée laén mandum kan? Lôn peugah nyan, teumpat tarehab ureuëng-ureuëng nyang ka pungo gara-gara sabu-sabu. Sabab nyoe bahaya. Apabila aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe hana tasoe tem pike geutanyoe, nyoe akan teuganggu geutanyoe. Na ringan masalah ganja bacut ngon geutanyoe. Nyoe awak keunong ganja nyan, nyang tingkat koh takue ayah jareung. Tapi meunyoe aneuëk ka keunong sabu-sabu, itot rumoh, itot moto takue ayah. Dan nyan ka lheueh keujadian 7 thon nyang ka likot di Lueng Keubeue. Buleuen puasa. Dua mak bak teumpat ureuëng meuninggai. Trok rumoh ureuëng darah. Na lam koran. Jadi, nyoe memang harus sinergi keu inoe, harus beukompak untuk taselamatkan awak. Meunyoe hana desya geutanyoe, aneuëk beurangkapeue aneuëk. Nyoe iduek di Simpang Mamplam, nyan aneuëk ureuëng Simpang Mamplam. Keu yah beurangkapeue jih yah, nyang jeulaih nyan aneuëk geutanyoe. Umat Nabi Muhammad. Jadi, apabila umat Nabi Muhammad ka lagée nyan keujadian, geutanyoe pih umat Nabi Muhammad, mantong taiem, mantong han tatem berbuat sesuatu, nyoe meunurot Tuhan pike salah. Peugah lé Rasulullah, "Khairun nas man anfa'hum linnas." Sigoe-goe manusia, ureuëng nyang ék ibri manfaat, nyang beumanfaat keuhidupan jih teuhadap ureuëng laén. Nyan manusia nyang gét. Maka lôn tuan bergerak. Memang na cit ureuëng beutabeue. Nyan beurangkapeue. Eh? Nyan peue ka geupeugah. Nyan beurangkapeue. Hai, kon ureuëng sinoe nyang beutabeue, ureuëng laén. Eh? Ata hana mampu, bak gampông gobnyan kon, tapeugah sapeue kon. Eh? Hana meusapeue pih. Cina keudroe, singké meukeudroe bak dudu. Nyan hana mampu nyan. Nyan sebagai pendorong. Pendorong. Jadi, nyang target utama yaitu aneuëk-aneuëk nyang narkoba. Kemudian nyang kon narkoba kiban, nyang aneuk yatim. Aneuk yatim nyang pri baru. Nyang taba lé ureuëng Batak, mulai dari SD sampai tamat aliyah, sampai tamat nyang pri. Kecuali jajan itu nyang kirim. Ada kirim jajan pih hana lé-lé that. Jadi, jak bak khanduri, jak bak khanduri, insya Allah lé-lé seudeukah. Jareueng awak nyoe nyang seudeukah 5.000 jareueng. Biasa 50.000 seudeukah. Nyan jitrok 200.000. Lam kota. Mai tengok kiban, bak tengok gampông kiban leubeh meukeurot hana. Eh? Meukeurot hana. Nyan meunyoe menyangkut deungon aneuk yatim. Meunyoe sinoe na aneuk yatim, saban keuneuk. Sabab lôn peugah dayah ideh, lôn utamakan watée nyan untuk aneuk yatim korban konflik. Nyoe sinoe, ureuëng inong Teungku Abdul, aneuk almarhum Teungku Lah. Uroe jih na peunah rujak, aléh keunoe aléh pat, watée Teungku Lah musöm na di Propos. Hana pat lé na rujak, lé peuet breueh lom. Eh? Lam Lhok, na treun bacut lam Lhok. Na teumpat seuop ôn ilam. Dan ka breueh Sidin Propos. Sabab ngon Sidin Propos lôn meusigoe sikula. Trok keunan yue meusumpah lôn ngon Sidin nyan. Hana lôn, hana lôn tem meusumpah, seukira lôn tem meusumpah, ka payah boh kifarah nyoe. Dan meunyoe boh kifarah ureuëng tanyoe ka hana breueh lam gudang dolok. Hah? Nyoe masalah nyang kali-kali meusumpah nyang hana boh kifarah, nyoe masalah. Jadi, nyan tujuan lôn jak keunoe. Lôn lakée dukungan Teungku, Sebab nyoe ka, walaupun lôn jak-jak woe, nyang jeulaih nyoe ka jeuet keu masyarakat sinoe. Ka jeuet keu masyarakat sinoe. Mudah-mudahan beutrok lagèe target. Meunyoe tanoh hana trok 25 hektar, nyan hana mungken. Sebab nyang keu guda nyan 5 hektar pun lé. Untuk pacu guda. Dan guda nyan ka lheueh lakèe bak Prabowo. Itu nyan meurunoe macam-macam. Sehingga 'oh iteubiet bak teumpat didikan geutanyoe nyan, taharapkan beujeuet keu Teungku Imum. Sebenarnya tanggai 15 lôn tuan keuneuk jak u Thailand. Di Thailand na teumpat rehab nyoe luar biasa hebat. Ka peunah lôn jak sigoe, lôn kheun bak pimpinan sinan. Hai Abuya, neupeurunoe lôn. Hanjeuet lôn peurunoe bah, keucuali beuna droeneuh sinoe peuet ploh droe. Neureukam, neufoto, neueu kiban nyan. 6 thon sinan, 90 persen, antai teubiet sinan hana lé meugisa bak komunitas nyan, dan jih ka tamat Baiduri. Nyoe ka tamat Baiduri lé nyang keuneuk peumung ka jeuet. Dasar ureueng-ureueng Thailand. Nyoe keuneuk reuncana. Lôn butuh 25 hektar sabab meunyan pih ubit. Le teumpat nyang akan tapeugöt macam-macam. Nyoe sebagai tahap pengenalan. Jadi nyoe na cit leumiet-leumiet teuh. Nyoe na leumiet dari Darwa, dari Jawa Timu, aneuk lôn na lhèe, aneuk miet laén lom nyang beuet Jawa Timu. Teungoh teukarantina sinan. Karantina. Daripada jak bak keudeh, leubeh ka sinan. Meudoa keudroe awak nyoe. Baca zikir-zikir macam dum, ata habib. Uroe nyan siat na ureueng dari Temburu jamaah tabligh. Nyan na buku, BLND na buku jamaah tabligh nyang lôn ba nyan jeuet ngon geutanyoe. Kon Wahabi, Ahlussunnah wal Jamaah. Walaupun penampilan keu apa, bajèe meugantung, kadang-kadang na meugambi talak bacut. Tapi awaknyan lagèe geutanyoe. Awaknyan lagèe geutanyoe hana buku. Tameulakèe bak Allah, teumpat nyoe beujalan. Bunoe na lôn telepon TA Khalid. Lôn lakèe gobnyan beugijak keunoe. Beugijak keunoe, nyang na masalah, gobnyan uroe Senin harôh jak u Aceh Jaya. Na nyan pula jagung perdana. Tapi na geutanyoe di Khalid, meusti pareksa bak masyarakat, bak nyan. Untuk bantuan atas nama kelompok, putra nyang jeuet geubantu. Lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah. Putra nyang jeuet bantu hana teupeu ilôn. Hana teupeu putra nyang jeuet bantu. Meunyoe na, meunyoe geupeugah nyoe hana hase geujak gobnyan, geujak adék seupupu gobnyan. Geujak adék seupupu gobnyan, mungken keu meurumpok ngon keuci, meurumpok ngon kepala dusun, putra nyang jeuet bantu untuk tabicarakan. Kemudian, menyangkut dengan nasihat, peugah lé ureueng tuha, haba peuingat nyoe padub na lheueh goe peuingat nyang leubeh göt taingat keudroe. Adak beurangkaban jeuet goe peuingat nyang leubeh göt taingat keudroe. Meunyoe hana taingat keudroe, teuh hana. Nyoe alhamdulillah, 2 thon ka beujalan pengajian. Nyoe pajan tapré beuet? Tapré beuet watèe geutanyoe ka hana lé nyawa. Watèe geutanyoe ka hana lé nyawa, ka neucok lé Allah, nyan keuh watèe nyan tapré beuet. Soe brat peureulèe beuet ngon zikir? Brat peureulèe beuet. Sabab al-ilmu imamul amal. Ileumèe nyoe imum amal. Wal amal tabi'uhu. Amal nyoe diikot lé ileumèe. Maka jamaah Sirul Muhtadin nyoe, nyoe ka beutôi. Dari le-le jamaah zikir, salah saboh nyang ka teupat sasaran, yaitu jamaah Sirul Muhtadin. Sabab na beuet na zikir. Zikir mantong hana beuet hasé. Walaupun le that jamaah, ilôn pikiran jih, lôn kalon ureueng meuzikir bak Aceh. Tajam-tajam that. Aléh la ilaha illallah, aléh la ilaha illallah. Hanya karena meunyoe la ilaha illallah, bukan makna tidak ada Tuhan kepada Allah. Meunyoe la ilaha illallah, tiada Tuhan kecuali Allah. Nyang pakon lagèe nyan cara ureueng meuzikir, karena hana ileumèe. Karena hana ileumèe. Maka peunteng that, nyang geutanyoe udép nyoe hana trép kiamat lé. Tujoh thôn nyang ka u likôt lôn duek ngon Abu Ghaffar lam Plueng. Ureueng saleh, aneuk murid Abu Syekh Mud. Abu Syekh Mud nyoe gurèe peutama, ha, salah sidroe daripada gurèe Abuya Muda Wali. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, kiban masalah kiamat? Hana trok 70 thôn lé." Geubri aneuk jaroe Abu ju dasar hadis Rasulullah. Nyoe ka neupeuleumah tanda lé Allah, corona. Corona jameun na ka, tapi hana mendunia. Uroe nyoe, nyoe mendunia ka. Nyoe neupeuleumah lé Allah tanda kiamat. Meunyoe ngon nyoe pih hana mampan, neupeuleumah tanda laén. Rhot meteor nyan. Nyang ka lheueh pernah rhot jameun. Abad nyang keu-1000, rhot, maté ureueng. Nyan ho taneuk plueng meurhot nyan. Aneuk batèe langèt rhot, ho taneuk plueng. Tacor lantai buet, tacor lé dia bi apa? Ubong dia tacor. Inai tacor. Payah taboh beusoe 22. Hai, itu namanya. Nyan tapakai beusoe, dia tacor, dia ubong, dia beusoe ukuran 22. Tameh berarti payah tamita beusoe bebe tiang listrik. Nanti pek. Na ureueng prediksi nyan akan rhot bak 15 Ramadhan, ureueng peugah. Hana teuhôi. Hana teuhôi, meunyoe lagèe tsunami glé, ho taneuk plueng. Meuseu tsunami glé. Ho taneuk plueng, meunyoe tsunami laôt, jeuet taplueng glé, ilôn tanyoe man jeuet plueng keunoe. Tapi meunyoe sinoe ho taplueng, jeuet di laôt. Dan nyan akan terjadi. Akan terjadi, nyang kiamat nyoe pasti terjadi, terjadi kiamat tanggai 10 Muharram, uroe Jumat, thôn nyang hana meudub. Jadi, meuseu lagèe tsunami, watèe tsunami tu, uroe Minggu, na ureueng pike ka kiamat. Eh? Ka kiamat. Hana kiamat, sabab uroe Minggu. Nyoe geutanyoe laloe. Laloe, leumo mandum laloe. Umu jak laju geutanyoe. Usia jak laju. Geutanyoe laloe laju. An-nasu niyamun, kata Rasulullah. Manusia nyoe teungeut. Pajan jaga? Apabila maté baru jaga. Geudong maté ka jaga. Seukira jaga geutanyoe jeuet berbuat, jeuet taibadah, hana masalah lé. Tapi watèe maté geutanyoe ka gob ibadat ateueh geutanyoe, artinya ka gob seubayang keu geutanyoe. Nyoe nyang peureulèe taingat. Nyoe peusiapan keu kiamat ka pasti. Rhot meteor, rhot ka keu rhot, ikon nyan itu nyang teumiké nyoe. Meunyoe rhot meteor nyan, peue watèe taeu meteor nyan ka lheueh rhot watèe ulèe teuh, peue, gadôh iman keu Tuhan. Nyang keuh perhatikan. Pat maté nyoe pasti, hana peue taplueng. Ladôm ureueng hana geuéh-éh, pakon ya aku maté. Geupike nyan, maté nyan ngon teungeut. Hana peue ya. Adak tayue that-that, nyang keudeh maté cit. Hana taplueng. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Ho mantong geutanyoe plueng, ho mantong geutanyoe tajak, teutap geutanyoe ilét lé maté, Walaupun tamusöm lam kuto musöm. Hana peue tasé. Hana peue tasé kiban cara beubèk maté. Hana nyan. Dan nyang hana, manusia inoe hana mampu dicipta nyawöng. Meunyoe laén mampu dicipta. Tapi nyawöng nyoe hana mampu dicipta. Ureueng inong ipeugöt keu ureueng agam jeuet, ureueng agam ipeugöt keu ureueng inong inoe jeuet, ureueng itam ipeuputéh pih jeuet. Hai teuh bak tamanoe ngon miet ju ilèe barô putéh teuh, putéh hana lagak. Macam keulebihan neubri lé Allah Subhanahu Wa Taala, ileumèe peungeutahuan. Tapi masalah nyawöng nyoe bak Allah. Maka oleh karena nyan, bersyukur geutanyoe Teungku. Tawakaf watèe, tawakaf tuboh teuh. Adak jeuet jih tiep-tiep malam. Ka hana simalam, tiep-tiep malam, siminggu sigoe beuna nyang keu agama. Siminggu sigoe tapeutaruhkan keu agama. Nyan mungken keu si peugöt aturan lam gampông. Nyoe itu malam beuet. Malam beuet nyoe keucuali nujoh jeuet lagèe saya. Eh? Tapi meunyoe thon ka jeuet tapawai simalam. Eh? Tapeuteulat simalam nyoe ka hana ho jak nyan. Bèk teuganggu beuet. Bèk teuganggu beuet. Nyoe na Habib bak media nan keuh. Thôn 2019 lôn peugah. Geutanyoe ukeue nyoe mungken hanjeuet lé beukumpul. Hanjeuet lé tajak bak majelis taklim. Tapi hana geupeugah corona. Keujadian thôn 2020. Geutanyoe sinoe mantong jeuet taduek-duek meunoe, i Banda Aceh hase. Jak polisi. Polisi han jak, hanjeuet peurintah. Rapat-rapat, lagèe nyoe hanjeuet duek. Meunular ini peunyakét. Nyoe geutanyoe gohlom trok lagèe nyan neukarat. Ukeue watèe hana lé beuet hawa nyan, hanjeuet jak lé. Hanjeuet jak lé. Hai kiban lagèe nyan. Phém-phom rubah ureueng laju. Nyoe teuh corona lagèe nyoe, tajak bak dokto, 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 tupa ureueng ru laju. Malah le dokto nyang meuninggai daripada geutanyoe. Pat peugah hai, peugah bak Allah. Nyan neudeungoe geutanyoe lé Allah, beuna ileumèe. Oh, taseumayang nyoe seumayang nyang didasari oleh ilmu pengetahuan agama. Nyang keujeuet, masa ilai nyoe buku beuet lom. Beuet masa ilai. Masa ilai nyoe kitab beureukat that. Thôn 2007, trok bak lôn sidroe profesor dari Turki. Eh? Gobnyan geujak seuridiki pakon kuat that iman ureueng Aceh jameun. Hasil sidik gobnyan, hasil kajian gobnyan, nyang membuat ureueng Aceh nyoe walaupun jiseumayang hana, jipuasa hana, tapi meunyoe tamong kafé han ité. Pakon? Karena pengaruh masa ilai. Soal jika ditanya orang kita. Keu han geutem ureueng tanyoe nyang tamong Kristen? Meutuléh nyan uroe jih ka niteuh thôn 80. Karu ka lôn seumong nyoe. Karena nyoe na format. Jadi peugah KTP lé taisi lé nyoe. Maksud agama Islam, Kristen, Protestan, Buddha, Hindu. Itu taisi saboh. Itu Islam berarti nyang ta agama geutanyoe Islam. Ureueng geutanyoe ka meunan pike. Oh, nyoe kai peukafé geutanyoe, kai teupeue geutanyoe Aceh ureueng Islam, jak tuléh na Hindu, nyoe kafé. Kita kan tu. Itu catatan sipil. Kita. Ureueng geutanyoe. Kan cuba geutanyoe Aceh nyoe Islam mandum, tapi jak peugah Kristen, nyoe cit neupeukafé geutanyoe. Meunyoe meurot-rot tu kiban na paih, 12 paih nyoe. Nyan, beutôi. Nyan ban ureueng hana galak ka. Seumayang hana cit. Ateueh nama ibadat itu tetap setuju meunyoe bak khanduri, insya Allah. Ya. Adak peugah kan meuseue ceuramah maulid lam gampông. Ini kan muda panitia. Oh, cukup hebat. Pokok jih meunyoe mugreb dalam bak pisang. Tapi na brok ya, meunyoe tanyong galong kot. Peugah jih mulod, hana seumayang, hana ka seumayang, ka hana. Peugah mulod, ha? Rayakan uroe lahé, ka ulée. Hana seumayang, hana seumayang, ka keutan. Adak na seumayang, buet-buet ipeukafé mak Rasulullah, anti mulod, leubeh gét ureueng hana seumayang daripada anti Rasulullah. Lagèe nyan. Ureueng geutanyoe Aceh jameun pantang tem tamong Kristen. Han. Tapi óh lheueh tsunami 2008 bak dayah Lôn Bata, lôn peugah ceuramah. Nyang peurtama Bernard Abdul Jabbar. Dan nyan lam suasana tsunami nyan mantong geukeureuja untuk peumurtad. Alèh 2006, alèh 2007 nyang tamong Islam. Peugah, watèe nyan geupeugah nyan, leubeh 100.000 ureueng Aceh nyang tamong Kristen. Mulai masa konflik. Masa konflik rata daerah. Meucewek ngon Brimob, meucewek ngon teuntra nyang di dara geutanyoe. Poh 5 ka trok keunan, ka jak bak pos, meunan ka lheueh. Eh? Ka trok di dara geutanyoe keunan. Ka solek droe ka jak. Eh? Nyoe ihôi lé awak geutanyoe Aceh, bukan reutak-reutak kau panggil aku, Pak. Reutak-reutak droe hôi. Ina mas nyoe jih, mas hana leupo. Mas Jono, Mas Joko hana leupo mas. Ka apa? Dia peugah perkosa. Pandai perkosa. Kaya jo. Kamu peugah awak tadi ureueng cewek, tapi orang bari. Oh, na tadi na ureueng cewek. Hana minta, hana payah minta catok. Ha, minta gleh tu. Eh? Dia peujampoh kureh, kureh kena peujampoh jo, pun dia yang ganggu. Mulai watèe nyan, nyan rata kabupaten ka tamong. Lôn watèe nyan, lôn jak bak pos Brimob Kelapa Dua Wetan. Cerita lé awak geutanyoe Aceh. Uroe Minggu nyan aneuk Aceh nyan ka mat Injil, jak u gereja. Watèe sinoe tamong Islam. Trok keudeh tamong. Nyang teuluk nyang beurita watèe tsunami nyang jipeugah 200 droe aneuk Aceh ipeuék lam kapai induek Amerika, Abraham Lincoln, keunan ipeutamong. Nyan peugah lé Abu Kuta keu 200 droe, 2000 droe aneuk Aceh nyang beuet. Nyan cok. Cok. Jadi, kembali kepada masa ilai. Masa ilai nyoe hana mandum nanggroe beuet tu. Aceh, Malaysia, Patani, Kamboja. Patani, Thailand. Nyoe na beuet masa ilai. Maka nyoe neupeubeuet kembali. Beureukat that. Makam ureueng nyang tuléh kitab masa ilai nyan di alèh Gampông Mulia, alèh Gampông Keuramat. Nyan beureukat that untuk peukuat iman. Memang phui masa ilai. Watèe Abuya Muda Wali ban seumeubeuet di Labuhan Haji, neujak Abu Kongkali daerah Aceh Utara. Na teungku geutanyoe neutanyong bak Abu Kongkali, "Abu, ha, Teungku Muda Wali nyan na malém?" "Umeh hana tueng jaweueb," geukheun lé Abu Kongkali. "Memang gobnyan na geubeuet bak lôn nyan. Tapi na lôn deungoe beurita cit keuneuk langkah keunoe. Meunyoe geujak keunoe neutanyong treuk Awaluddin Ma'rifatullah." Meusaho treuk ulama-ulama geutanyong bak Abuya, kiban peungeurtian Awaluddin Ma'rifatullah. Watèe neusurah lé Abuya meusidroe hana muphom. Hana siat. Lagèe geutanyoe dong sinoe hana, sigoe-goe na. Hah? Ya? Neupeutrön surah bacut treuk. Hana, di luar area. Pulsa pajoh-pajoh gitu. Hah? Pulsa pajoh-pajoh. Neupeutrön surah bacut treuk. Sineuk neuk. Bacut-bacut. Hah? Paih tahpi-hapi handphone. Hah? Neupeutrön bacut treuk. Baru meurumpok. Rupanya brat masa ilai nyoe. Meurok soe seumeubeuet. Maka neupeubeuet masa ilai. Ka lheueh miet ya beuet. Lagèe jameun laju tanyoe. Peue tapreh malam? Peue tapreh? Meunyoe 70 thon, 2070 meuseue kiamat ka. Peue that tumpôk-tumpôk harta nyan? Keupeue harta nyan? Mita cara uroe nyoe harta nyoe 'et bèk terus tacue ata gob. Keu aneuk teuh 'et na pai mu iman kokoh keu aneuk. Peukuat iman keu aneuk. Nyak glah geutanyoe ngon Allah. Peue ribèe nyang teuma Kristen. Thon meuninggai abon lôn 2014. Nijak Abu Buka. Peugah lé Abu, nyoe kai meulayeue pendeta-pendeta. Hana trép ka keujadian. Ka sidroe aneuk muda awak Matang Geumpang Dua, na ibeuet bak dayah Teungku Syamaun jameun, sampoe 6 thon sinan, ka jeuet keu pendeta. Awak Matang. Awai-awai lom na ureueng Padang Tinggi, ureueng Kunyét. Nyan pendeta. Awai-awai lom na ureueng Legri, pendeta. Inoe peuet ribèe nyang masa nyan. Maka beuhati-hati. Watèe trok bantuan-bantuan nyan ureueng jak jok, beuhati-hati. Kon hana jeuet cok-cok laju. Kiban inoe lagèe boh bingieng. Boh tacok ma tati lam laôt. Watèe na ureueng jak jok, cok laju. Buet-buet droe teuh. Bèk meuhan itu. Cok laju. Cok laju. Dalam pih kaya jok. Keucuali tateupeue that keu. Hah? Keu nyan bèk cit. Tapi yang jelas, beuhati-hati, igoe keurija nyoe untuk ipeurusak moral geutanyoe. Ipeuhanco agama. Salah saboh untuk peuhanco agama adalah sabu-sabu. Nyoe sabu-sabu nyoe program gob nyang peubuet awak geutanyoe. Awak geutanyoe. Nyan poh bansa nyan sabu-sabu nyan. Untuk ipeukristen dulu. Ipeukristen dulu. Meudeh di awak geutanyoe watèe cok sabu-sabu nyoe, bèk i Aceh meuka. Ho jak keudeh u Banjahe, keudeh u Batam, mulai lidah ibudoe. Keudeh u Papua iba. Bèk ipoh aneuk bacut ni. Bèk ipoh aneuk abang ni. Nyoe beuhati-hati. Beuhati-hati. Ulôn dua uroe teuk ka lheueh jalan tol. Hah? Lheueh jalan tol. Di kamoe Banda Aceh mangat that woe keunoe. Geutanyoe hana tarasa. Keu geutanyoe ureueng gampông paléng na nyoe. Jeurat-jeurat yah teuikueng gara-gara peugöt jalan tol nyan, itu jih hana moto. Nyoe pih saboh tantangan tu. Keu Cina cukup jai ka tamong bak geutanyoe, dajeu luki. Hah? Dang-dang trok dajeu buta siblah, trok nyang luki-luki bila. Leuh nanggroe. Anco agama. Maka syukur that. Na pengajian, nikot untuk pengajian. Adik-adik lôn nyang muda-muda, beuh watèe adik meutuwah simalat ikot. Bèk meukru-kru tanyoe. Ikot. Peureulèe that beujeuet teubeudôh. Meuzikir. Sabab neupeugah lé Rasulullah, "Alamatu hubbillah, hubbu zikrillah." Tanda ureueng nyang cinta keu Allah, cinta kepada zikir. Galak kepada zikir. Kurang sikit. Beurôh-rôh takheun. Cit cok jih lé nyang lôn jok untuk doa amalan tulak bala. Cok mandum. Cok mandum. Zikir. Wa alamatu, dan tanda geutanyoe beungéh keu Allah, hana galak keupada zikir. Anti geutanyoe keupada zikir. Makanya tagalakkan, walaupun geutanyoe dit teungku. Ka hana that ramé geutanyoe sinoe. Tapi lah hana ramé nyoe pih saboh nyaman teungku. Nyang penting meukompak. Meunyoe lheueh dit hana kompak lom nyang ka padum. Memang hék that pada peusaho bansa Aceh nyoe. Sebab geutanyoe ureueng Aceh nyoe keuturonan Raja Talô Prang. Ya. Lagèe lôn peugah jih nyoe malam nyan. Geutanyoe Aceh nyoe keuturonan Raja Talô Prang. Talô Prang bak nanggroe gob, indatu geutanyoe ureueng Geulo. Na nyang dari Arab, na nyang dari India, na dari Cina, dari Eropa. Cuman nèk tu nyoe ka Talô Prang, rhot keunoe nyang keujeuet meusidroe nyoe pun. Kon payah that bak tato ureueng Aceh, hai tato ureueng Aceh nyoe. Na sisi gob cit. Nyang hana pike lé Belanda nyoe lagèe nyoe, teuka idrop raja jameun, sultan, dipike ka selesai. Ini udah selesai. Geupeugah lé sultan, Aceh ka talô, ka rakyat. Rakyat muprang ju lom. Cuma awak tanyoe lam konflik lagèe nyan cit. Awak tanyoe, hai ka lheueh kujok keu panglima, jih panglima keu lôn galom. Kan? Meunyoe TNI ban tapeugah, sudah deungon panglimamu. Nyan lagèe bak pih mi teukeudi. Lagèe ju, meunyoe awak geutanyoe hana, oh, nyan keuh nyan, kamoe kalam bèk. Oh, pang panglima, pang lapan na. Ya, ulôn tengok. Na sisi gob. Tapi mengingat suasana lagèe nyoe, bèk teujadi perpecahan bandum. Teungku lam gampông geutanyoe. Karena al-jama'atu rahmatun. Jamaah nyoe jeuet keu rahmat, wal firqatu azabun. Geutanyoe cre-bre, meukelompok-kelompok, meufirqah-firqah, nyoe mengundang azab. Peue ata rupa. Peue ata rupa. Jabatan jih geuyue plueng. Geuyue plueng dari jabatan nyan, han geubi galak. Han geubi galak jabatan nyan. Watèe tawar keu geutanyoe meunyoe jameun-jameun watèe calon bupati nyang cerita watèe Wahab Muridin, Wahab Dahlawi jameun, Bupati Aceh Utara. Nyang geujak ureueng-ureueng tuha, nyoe gata mantong nyang jeuet bupati. Bèk Abu hai, bèk Teungku hai, bèk lôn. Han bèk tatulak, ka kamoe kalon-kalon hana laén cit gata. Bèk lôn. Ureueng nyoe kan ka meunan? Lôn neupiléh. Keu bupati lôn neupiléh. Keu keuchik lôn neupiléh. Nyoe na calon kepala lorong. Soe gob lôn lom neupiléh. Jameun geutulak dah. Abu Nawas nyoe kon lelucon. Abu Nawas nyoe ureueng carông. Imam Syafi'i na reuncana neujak meurunoe ileumèe akai bak Abu Nawas. Tapi karena Abu Nawas le cagok, sehingga hana jeuet lé neujak meurunoe. Pakon geupeujagok nyan? Itawar jeuet keu kadi. Ayah geuh nyan kadi. Geupeugah, "Meunyoe habéh umu lôn ka com bak punyueng na mubèe, meunyoe mubèe bèk katé." Geupeupungo-pungo lôn, geupeujawa-jawa droe, padahai ka jawa, geupeujawa-jawa droe, nyan bèk piléh kadi. Inyoe ka meunan. Cit pungo geutanyoe tapeupuléh-puléh droe, nyan jeuet keu peumimpin. Eh? Oh, tapareksa pungo. Hana sehat. Jak cok surat bak rumoh sakét jiwa sehat, hana nyang dempet. Dempet hana, tapi ka lhèe klak putôh. Beujeuet keu peumimpin, beujeuet keu bupati, beujeuet keu gubernur. Soe gob. Eh? Nyoe keunan. Maka hana beusatu. Ilôn sangat lôn mohon, sabab ilôn pih nyoe, walaupun kon KTP sinoe lôn, tapi lôn ka bahagian daripada lôn tanoh. Peue mantong keugiatan gampông, lôn kubi that bak lôn. Na awak kanji. Meunyoe na awak, ka lôn peugah bak lôn nyan, dari lôn saboh beulangong. Lôn pun meunyoe hana, lôn meusigoe mantong. Lôn jok beulanja bacut, woe kubur mantong. Kon biasa aneuk muda biasa, meunyoe tanyong nyan malam 27. Woe kubur. Ataupun mupakat lôn nyang lôn jok beulanja lôn, buet bubon. Buet bubon. Peue mantong keujadian, Teungku Bithèe bak lôn. Khanduri udép, khanduri maté, Teungku Bithèe, meunyoe na lôn jak. Meunyoe na lôn sinoe kan, nyan ka pasti lôn jak. Meunyoe hana sinoe kadang trok, kadang-kadang trok sibuleuen barô lôn balek. Ka keuh lôn lakèe meu'ah. Nyang pasti lôn nyoe ka bahagian daripada aneuk droe. Bahagian daripada keuluwarga besar gampông Lhok Tanoh. Bèk na seugan neuh, meunyoe neujak Banda Aceh, neutamong. Ulôn meuta. Ada awai-awai ureueng nyoe biasa tamong, burak biasa tamong. Ilôn ban lôn beudôh, beungoh ban lôn beudôh poh 5 lôn ka na ureueng nyoe cuma lé. Di Kupèe. Eh? Toh lom na ramé lawak nyoe nyoe. Lôn jak-jak. Lôn rasa, nyoe kon tausiah, nyoe perkenalan, ta'aruf, tiga treuk lôn ulang, lôn nyoe ka bahagian dari masyarakat Lhok Tanoh. Jadi, peue mantong na keugiatan gampông, khanduri udép, khanduri maté, lôn mohon Teungku Bithèe. Ureueng meuninggai, hana luwa jih lôn doa idéh. Kamoe lagèe nyan idéh meudoa. Ahmadiyah idéh. Na lôn sinoe, insya Allah lôn hadiri. Dan lôn meudoa, niet lôn nyoe lôn peugöt teumpat nyoe beuneupeujeuet lé Allah Subhanahu Wa Taala. Eh? Beuneupeujeuet lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang peutama memang niet utama memang nyoe untuk aneuk narkoba, tapi takalon treuk saboh saat ka sehat awak nyoe. Ya, adak nyang keu narkoba pih tapeubeuet cit. Ilôn teutarek ilôn ngon jambo palu. Teungoh lôn pike kiban cara beutumboh keudéh. Eh? Na awak teumeurôn, dia lôn peugah jambo palu, ya seutôt. Dipike jambo mantong na jambo-jambo lagèe jameun. Saya udah capek cari tu ndak dapat. Saya aja, saya sendiri ndak tahu lôn peugah. Hanya dengar cerita. Sebab jameun Abu Along na sinoe, sinoe Sadei, Teungku Bat, Tanjung An. Abu Along nyan. Hah? Abang mi tu. Na sinan nyan. Na lôn cerita bak aneuk geuyan, bak Abang Masrul. Pat teumpat droe dek, toe ngon Abu Kaluet jameun lôn peugah. Nyang keunong jambo kaluet. Maka ilôn lam kop surat nyan, walaupun jiôh nyan deuh akan lôn peugah. Lôn peugah nyoe geuti Markas Al-Islah 2. Alamat bak kop surat teutap Jambo Kaluet, Lhok Tanoh, Simpang Mamplang, Samalanga, Bireuen. Samalanga hana lôn peugah deuh. Dia peugah deuh. Nah, adik-adik, meunyoe na nyang yatim nunggu, Teungku kirém dulu. Jadi, tapeubeuet, lagèe aneuk almarhum Kulah, nyoe ka u Yaman. Ka u Yaman. Han jiwoe meuthon. Meuthon. Adék nyang saboh tu keucewa, palak lôn. Palak lôn keu jih. Pamilih jih ka u Turki. Lôn jak uroe pre biaya dua, beuet mantong jih sinan. Meurukok. Awak Turki hareuem meurukok. Ka payah lari jak, alhamdulillah ka jak u Labuan Haji. Tapi meunyoe kon Labuan, nyoe nyan jih ka u Turki, sebab i Turki mazhab Hanafi. Tapi terakhir nyan ipeunoh mazhab Syafi'i, nyan ipeupiléh treuk. Ho jak. Watèe peugah, ho beurangkali neugara jeuet, sibuleuen 15 juta ibi infak keu ureueng mengajar nyan. Manfaat ni cok nyan. Aneuk sie karè, karè pih murah tu. Hah? Aneuk mun sawét, sawét pih sawét lagèe nyoe. Ha, ilôn mohon beuna aneuk Lhok Tanoh nyang jeuet lôn peubeuet sideh bak Aceh. Nyang yatim-yatim lé. Nyang gèt ya agam, nyang inong jeuet jih. Nyoe sabab di that awak Samalanga, nyang le bak lôn awak Singkil. Sabab awak Singkil nyoe, na nyang apai pendeta. Na nyang bang pendeta. Hanjeuet hana teurimong. Pendeta. Na nyang saboh agama Islam jih tukang pandu lagu lam gereja. Watèe lôn hôi lam kama, coba kamu, saya mau dengar irama nyanyian kamu di gereja. Jangan, jangan tu, saya muntah kalau ingat itu. Hai tem lé. Galak keu na irama-irama nyang gèt, itu irama mantong nyoe. Tapi nyan jih muntah, bukan teuingat. Nyoe na cit aneuk Singkil. Lumba untuk peugöt musala. Ya, alhamdulillah. Mudah-mudahan pertemuan kita nyoe malam nyoe, beujeuet keu pertemuan nyang neubi rahmat lé Allah. Sigoe teuk lôn ulang, lôn ka bahagian daripada masyarakat Lhok Tanoh. Bèk seugan-seugan peue nyang peureulèe teuntang urusan masyarakat lôn peugah. Khanduri udép, khanduri maté, pokok jih lôn ureueng Lhok Tanoh. Cuman KTP, KTP sidéh. Hanjeuet lôn peugah KTP sinoe, karu mi sidéh, geupike ka lôn kawén sinoe. Nyan pih keuhèk di Batang Timang, itu nyang sebab hana doa nyang jeuet peusatu. Hase tengok. Treuk peue teuma pingan tu, pingan saboh, ka jeuet lhèe lusé, teuma ka alo-alo. Walaupun dia teungku, ka hase cit uroe nyan. Teungku, teungku, tapi han kuah. Hase, meunyoe hana baca-baca, hana meurajah bacut, hase nyang hana cit-cit. Ilôn hana jago bagian nyan. Bèk lé doa untuk peubeureh ureueng inong nyang karu, ya, meudoa rajah igoe hana jeuet. Kan hana lôn KTP sinoe, ya lôn tanya. Itu ka masalah. Ka trok keunoe nyang pat rumoh, pat rumoh. Tapi, alhamdulillah, sigoe treuk, zikir nyoe teungku jalankan, pengajian nyoe teungku jalankan. Saboh-saboh watèe meunyoe halangan Nabi tu, meunyoe na lôn sinoe, jeuet lôn isi lé lôn. Meunyoe halangan Nabi, lôn na sinoe, tu neugantoe that. Beres. Beres, hana buku. Siap. Meuseu lam tarawèh na lôn sinoe, lam Ramadan, lam tarawèh sinoe. Bak lôn kasat memang lôn peugah tarawèh cit sidéh padum malam. Lôn peugah buka puasa sidéh, meunyoe memungkinkan. Meunyoe peugah bak 15 Ramadan nyan na rhot meteor nyan ka hana dijak. Hah? Apa keuneuk jak namanya? Jadi, 'oh noe mantong, lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.